Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg nkauj muam cov hmov thiab tshua sawv daws. Ua ntej no thov saib siab thiab hwm txog tus muam Npliab xeem Yaj uas yog tus tswv ntawm tshooj Facebook group Nrhiav Tus Tsim Nyog Tshaj nrog rau peb tus txwj laug saib kev ncaj ncees. Ntawm no kuv Kais Nkaj Suav xeem Vaj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Kev ntseeg no yog ib yam uas peb txawj ntseeg kuj yuav pab tau rau peb muaj txoj kev kaj siab noj qab nyob zoo. Tab sis yog peb tsis txawj ntseeg lawm kuj yuav ua rau peb tawg kwv tawg tij, tawg neej tawg tsav, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ua rau peb khwv tsis tau noj tsis tau haus. Kev ntseeg nyob rau lub ntiaj teb no muaj ntau ntau txoj kev ntseeg, nyias ntseeg mus raws li nyias txoj kev xav. Raws li ib tsoom tub tshawb fawb kev ntseeg nyob rau lub ntiaj teb no muaj tag nrho yog 4200 txoj kev ntseeg, tab sis muaj tsib pawg kev ntseeg loj loj uas tau teev cia thiab muaj cov neeg ntseeg coob tshaj plaws xws li ntseeg Khlistiaj ntawm no muaj 2382 lab leej, kev ntseeg Islam muaj 1907 lab leej, tsis muaj kev ntseeg 1197 lab leej, kev ntseeg Hindu muaj txog ntawm 1161 lab leej, kev ntseeg xav xas nas Phuv muaj txog ntawm 506 lab leej. Peb Hmoob nyob thoob qab ntuj los kuj muab faib ua plaub pab pawg ntseeg kev cai qub, peev xwm kab ua neeb saib yaig hais zaj tshoob txiv xaiv, ntseeg kev cai tshiab los yog Khlistiaj pe hawm Vajtswv mus tshawj kawm Vajtswv txoj lus, ntseeg lwm lwm yam xws li teev mlom teev pob zeb, teev lub hnub lub hli, xiam mus ua mab ua suav, tsis muaj kev ntseeg. Kev ntseeg txawm koj yuav ntseeg dab tsi los xij, txhua txhua txoj kev ntseeg yeej ntseeg los mus txhawm rau txoj kev noj qab nyob zoo, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom peb muaj txoj kev kaj siab nyab xeeb, kom khwv tau noj tau haus. Yog li peb cov uas ntseeg kev cai tshiab los kom tsis txhob mus thuam cov uas coj kev cai qub, ho peb cov uas coj kev cai qub los kom saib taus cov uas mus ntseeg kev cai tshiab, tos lawv ho mus ntseeg txoj kev cai tshiab los vim lawv ntseeg txoj kev cai qub no los ntev heev lawm, ua rau lawv lub neej tsis vam meej, ua rau lawv lub neej tsis hloov, ua rau lawv lub neej muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv muaj mob tas li. Lawv xav hloov lawv tus kheej, lawv xav hloov lawv lub neej los mus kom muaj txoj kev vam meej, kom khwv tau noj tau haus. Yog li ntawd lawv thiaj li txiav txim siab los mus ntseeg txoj kev cai tshiab. Kev ntseeg no muaj ntau qhov zoo los kuj muaj ntau qhov uas tsis zoo nkauj thiab. Yog li kuv xav kom peb cov hluas uas muaj kev kawm txawj kawm ntse los mus tsim kho peb Hmoob txoj kev ntseeg kom tawg paj txi txiv thiab zoo dua qub tuaj ntxiv. Kev ntseeg xav kom peb sawv daws muab coj los mus tsim kho muaj xws li hauv qab no. Nqe ib, xav kom peb muaj ntaub ntawv coj los mus teev thiab zwm cia, tsis hais zaj tshoob txiv xaiv, kab lig kev cai ib siab ob qig thiab qhov twg tsis zoo tsim nyog peb yuav muab kho rau kom nws hais cov ntsiab lus hauv kom nws zoo mloog tuaj. Nyob rau nqe ob ntawm no yog hais txog ib siab ob qig, kuv yuav los hais txog zaj taw kev. Zaj taw kev no muaj cov ntsiab lus nyob rau hauv, kuv xav kom peb muab hloov xws li lo lus hais tias, mus tsau ntuj txiag teb tsaus, mus ua yawm ntxwg nyug me tub me nyuam, koj pog koj yawg yog tus khaub khaub hlab. Nqe ob yog kev tua tsiaj, cov muaj lawm ces kuj tsis luaj twg, ho cov uas txom nyem muaj qhov twg los kuj tsis yog qhov ntawd. Yog li ntawd xav kom peb xav pom hais tias tus muaj li cas ua li ntawd xwb. Peb ntawm no yog hais txog txiv xaiv. Txiv xaiv no mas kuj yog ib co lus los mus qhia rau tej me tub me nyuam kom txawj mus ua neej, txawj khwv noj khwv haus. Tab sis peb muab hais rau thaum ib tag hmo lawm, lawv tsaug tsaug zog, peb muab hais rau lawv, lawv twb tsis paub hais tias peb hais dab tsi rau lawv li. Yog li ntawd lawv yuav khaws tsis tau tej lus zoo no coj mus ua neej. Ho nqe plaub no thaum uas coj mus zais lawm es mus txog rau tom ntxa los yog qhov chaw zais ntawd, es peb pheej muab cov khaub ncaws coj los mus hlais. Ho nqe tsib ntawm no mas yog hais txog nyuj dab. Nyuj dab no mas yuav tsum yog tus thawj coj thawj neeg xwb thiaj li ua tau. Tab sis kuv xav kom peb muab hloov hais tias leej twg txawj leej twg paub los yeej tuaj yeem ua tau ib yam nkaus. Nyob rau nqe peb ntawm no yog hais txog tshoob kos. Nyob rau tshoob kos yog ib lub tshoob uas peb tuaj tis txheeb tis ze tis neej tis tsav. Tab sis nyob rau saum rooj tshoob no peb pheej muab plaub ntug coj los mus tham nyob rau saum rooj tshoob. Ob hais txog haus npias haus cawv saum rooj tshoob. Peb Hmoob mas yog tias muaj ib lub rooj tshoob mas tsis qaug mas yeej tsis tas siab li ntag. Kev haus npias haus cawv no yog peb txawj haus ces kuj yog ib qho ua rau peb zeem kwv zeem tij zeem neej zeem tsav. Tab sis yog peb tsis txawj haus ua rau tib neeg tag lub neej txoj sia, tus uas haus tau los kuj haus, haus tsis tau los kuj kav liam, haus raws kev raws cai xwb. Nqe rau ntawm no hais txog vaj huam tsis sib luag. Muaj me nyuam tub xwb los yog tim poj niam, muaj me nyuam ntxhais xwb los yog tim poj niam, tsis muaj me nyuam los yog tim poj niam. Peb feem coob mas yeej hais tias tub mas yog tub cag tub ceg, yog ib tug tub yuav los nres yus lub cuab lub yig, yog ib tug neeg uas tseem ceeb. yog ib tug txha ncaj qaum nyob rau hauv tsev neeg ntawd, mas peb cov niam cov txiv pheej tso cov tub mus kawm ntaub kawm ntawv ntau xwb, ua rau cov ntxhais lawv tsis tau txais txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Tab sis kuv xav kom peb cov niam cov txiv nkag siab hais tias cov ntxhais los lawv yeej hlub tau peb ua niam ua txiv ib yam nkaus thiab, es ho tso tej me ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv kom lawv muaj txoj kev kawm txawj kawm ntse. Tsis hais leej twg yeej xav kom tau tus nyab txawj ntse, kom txawj khwv noj khwv haus los pab lub cuab lub yig. Tsis tas li xwb, yog thaum peb muaj ib tug ntxhais nws ua lub neej tsis kawg, mus tau tus txiv quav yeeb quav tshuaj, mus tau tus txiv tsis tab cuab, ua rau yus tus ntxhais nws rov qab los, thov kom sawv daws rov qab muab nws coj mus hu plig rov qab los ua yus tsev neeg. Koj twb yug nyob rau hauv koj lub vaj lub tsev, dab qhuas lawv twb paub tag hais tias yog koj me tub me nyuam. Thaum nws mus yuav luag lawm, nws twb tsis tau txia xeem, piv txwv li hais tias kuv muaj ib tug ntxhais yog xeem Hmoob Vaj, es mus yuav ib xeem Hmoob Lis ntawd, es lwm tus nug tsev Hmoob Lis ntawd hais tias koj tus nyab yog xeem dab tsi, lawv kuj tseem teb tias kuv tus nyab yog xeem Hmoob Vaj, lawv yeej tsis tau hais tias kuv tus nyab yog xeem Hmoob Lis. Tsim nyog peb yuav tau muab nws coj mus hu plig rov qab los ua peb me tub me nyuam los mus tuag rau hauv tsev tau, thiab yug me nyuam los yug hauv vaj hauv tsev tau. Es tsis txhob muab tej ntxhais coj mus yug me nyuam rau teb kaum vaj kaum tsev los mus nyob rau cooj qaib cooj npua li ntawd, nws yog ib qho uas tsis zoo nkauj rau sawv daws. Ho nqi peb ntawm no yog hais txog kev noj haus. Nyob rau niaj hnub tam sim no kuj muaj ntau qhov uas hloov lawm, tab sis tseem tshuav ntau qhov uas tseem tsis tau hloov los li. Xws li hais tias muaj ib pluag noj pluag haus nyob rau ib qho twg mas peb cov txiv neej peb noj tag lawm mas cov poj niam mam li los noj. Thaum cov poj niam los noj, tsis yog hais tias poj niam xwb, tseem tshuav cov me nyuam thiab. Peb cov txiv neej noj tag ces peb cia li khiav peb li lawm. Peb twb tsis los zov tej me tub me nyuam los mus dai leej niam, los mus nrhiav zaub nrhiav mov noj, ua rau leej niam twb tsis tau zoo noj ib pluag li. Qhov no tsim nyog uas peb sawv daws yuav tsum tau saib peb cov poj niam kom nws muaj nqis thiab es cia sawv daws los noj koom tsum ua ib ke. Nqi xya ntawm no yog hais txog kev quab yuam. Quab yuam yog hais txog kev nyiag poj niam, zij poj niam. Qhov no yog ib qho uas tsis raug ntsej raug muag, tsis raug teb raug chaw. Xav kom peb haiv Hmoob los mus hloov txoj kev zij poj niam no kom tau, vim rau qhov tias niaj hnub tam sim no los kuj tseem pom muaj nyob rau qee qhov qee thaj tsam, thiab xav kom peb hloov qhov hais tias peb muaj ib tug ntxhais es lwm tus tuaj zij rov qab lawm, peb tus ntxhais tsis txaus siab mus yuav tus tub ntawd, thov kom peb sawv daws pab peb tus ntxhais tawm kom tau ntawm txoj kev txom nyem los yog tawm kom tau ntawm lub qhov tuag rov qab los. Vim rau qhov hais tias yog peb muab txhub mus tas li xwb ces nws twb tsis nyiam tus neeg ntawd na, zoo ces kuj zoo, tsis zoo ne nws rov qab mus txov nws txoj sia. Nqi yim ntawm no yuav los mus tham txog kev sib yuav hnub nyoog qis tshaj li 10 nyob rau peb teb chaws Los Tsuas no, teb chaws Nyab Laj. Kuv pom coob coob khub nkauj nraug sib yuav thaum hnub nyoog 11 12 xyoo los mus rau 14 15 xyoo ntawd. Thaum no nej lub hlwb tseem tsis tau qoos, nej tseem tsis tau muaj txoj kev kawm txawj kawm ntse. Yog nej sib yuav thaum no lawm kuj yuav ua rau nej txom nyem, vim kev paub kev txawj ntse, kev khwv nyiaj khwv txiaj los nej tseem tsis tau paub, nej lub tswv yim tseem tsis tau loj txaus, tsuas yog sawv ntxov mus ua teb tsaus ntuj rov qab los rau hauv vaj hauv tsev xwb, yug me nyuam ua pawg ua lug ua rau lub neej khwv tsis tau noj tsis tau haus, txom nyem. Nqi cuaj ntawm no yog hais txog kev cais pab cais pawg, pab pawg ntseeg kev cai tshiab thiab pab pawg ntseeg kev cai qub. Qhov no yeej pom ua ntu zus los txog rau niaj hnub tam sim no. Ob pab pawg no mas yeej tsis sib haum li, koj thuam kuv, kuv thuam koj, koj hais kuv qhov tsis zoo, kuv hais koj qhov tsis zoo. Qhov no kuv xav kom ob tog sib nkag siab hais tias txawm koj yuav ntseeg txoj kev cai twg los xij peem, peb yeej txhawm rau tib qho xwb, xav kom zoo xwb. Es thov kom sawv daws los sib tuav tes ua phooj ua ywg, ua kwv ua tij, sib hlub sib pab. Koj muaj dab tsi kuv pab koj, kuv muaj dab tsi koj los pab. Qhov no thiaj yuav yog ib qho pab tau rau peb muaj txoj kev vam meej. 18 xeem Hmoob no nyias muaj nyias tus coj, nyias ua mus raws li nyias txoj kev ntshaw, nyias ua mus raws li nyias txoj kev xav, thiaj ua rau peb cais pab cais pawg. Ib xeem Hmoob xwb los muaj ob peb yam ua, xws li Hmoob Lauj, muaj Hmoob Lauj Pos, muaj Hmoob Lauj Tswm Tshav, Hmoob Yaj cais plawv, Hmoob Yaj tsis cais plawv, Hmoob Vaj Ntxhoo, Hmoob Vaj Rhuav Hmab. Tsis tas li xwb, cov uas muaj niam hlob niam nrab niam yau, niam hlob cov mas nws ua nws ib yam, niam nrab cov mas nws ua nws ib yam, niam yau cov mas nws ua nws ib yam. Los mus rau cov ntseeg, cov ntseeg hais tias ntseeg Vajtswv, tab sis ho los mus cais pab cais pawg, muaj peb pab pawg loj loj xws li hais tias Christian, Catholic, thiab muaj Seventh Day. Qhov no yog peb tib neeg lub siab xwb. Koj pom tau hais tias tus tod ua tsis haum koj lub siab xwb ces koj sim khiav mus ua koj ib qho lawm. Qhov no yog ib qho uas tsim nyog peb yuav tau hloov los thooj siab koom ntsws los ua ib pab ib pawg. Qhov twg yog peb yuav qhov ntawd, qhov twg tsis yog peb muab tso pov tseg mus. Yog li ntawd kuv thiaj xav nqua hu rau peb ib tsoom tub hluas Hmoob nyob rau txheej tshiab tam sim no kom peb los mus tsim kho peb txoj kev ntseeg kom nws zoo dua qub tuaj. Cov laus lawm ces muaj qee leej qee tus lub siab nqais nqais ti ti yuav tsim kho tsis tau lawm. Tab sis koj thiab kuv peb los koom tes peb kho hnub no mus. Piv txwv li hais tias thaum ub peb nyob rau teb chaws Suav, Suav muab peb caum tua, Suav caum khawb peb tej ntxa, peb twb hloov tau peb cov ntxa los mus ua ntxa txhim zeb lawm. Yog li ntawd niaj hnub tam sim no kuv xav kom peb los mus hloov tej lo lus uas nws tsis tseeb, mus hloov tej qho uas nws tsis yog, mus hloov tej qho uas nws tsis zoo nkauj ua kom nws zoo nkauj tuaj. Hais txog kev txhawb tshooj Facebook group Nrhiav Tus Tsim Nyog Tshaj ntawm no, kuv npaj tau ib txoj nkauj ntawm no yuav coj los mus ua txhawb dej siab rau tshooj Facebook group Nrhiav Tus Tsim Nyog. Yog kuv yog tus yeej lawm, kuv yuav muab pob peev uas kuv tau txais ntawm no coj los mus tsim ib qho kev lom zem rau ib tsoom tub ntxhais kawm tshaj lij. Los txog no thov foom ib lo lus zoo rau tus niam laus Npliab los mus rau peb tus txwj laug txiav txim kev ncaj ncees. Thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.